Karbianglong Municipal Board Circuit Bosik Niphaing Koresi Pening Ko Rahini An Kangkir Kepapon. Di Puterang so Karbi people hololong Puwai Songa Kumlin Kang Pupong. KIC Education Yem Richard Talk Be a Hin Pen Kirap Pajurda. Pini adab birta long pen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tang te pini adab birta juitha. Karbianglong Nihang Nijang Kedo Municipal Board Circuit Pachoko Marathon Abainong Cheklojon Krip Lipen Trokner Cap Raplian Kilong Pon Pe Putak Bosik Nipai Krener Cap Arni Dongmukak Municipal Board Asai Hemalong Krung Sayame Kapaman Pon Along Non Kivangji Bosik Nipai Korai Si Pen Korahini An Municipal Board Circuit Along Sai Kiklem Pon Pe Mate Kangkir Pedo Ponji Pusi All Karbianglong Municipal Board Employees Association Pen Pirangki Ame Kipapon along pen Pachini Pon Municipal Board Circuit along Achoko Marathon ke Ili Karbiatum Inglong Arit Sai Kachutiki Asonsi Chutiki Chot Cholong Chot Asonsi Mandet Jongdami Municipal Board along Choko Marathon Bainong Non Puanta Kethir Thipen Long Pon Pelang Lapen Benglong Sitame Loan over Saita Chodeng Long Pon Pe Pension over Sai Avi and Parta Choko Marathon Mesen Pen Hemtun Siaphan Chelang Pon Pemi Ave Osomarapan Mesen Pen Lokacharli over Sai Piponong Le Bonsitame Municipal Board Achoko Marathon Mapan Assam Sorkar Punon KC Pen Punon Ke Claim Kedam Ponangjia Sai Kedo Analong Pachun Pon Bomlo Setame Choko Marathon Bainong Long Pon Pe Pusi All Karbianglong Municipal Board Employees Association Hin Pen Pirangki Ame Along Pen Pachini Pon Halapu KAC CM Anparta MLA Dr. Tuliram Long Hangapan Apong Bainong Kilong Pon Pe Putak Choning Ri Pedopon Bonsitame Non Puan Tami Cheklojon Krip Lipen Trogner Cabra Poan Acheklo Abainong Kilong Pon Pe Putak Non Kivangji Bosik Nipai Inkore Sipen Inkore Raini An Municipal Board Circuit Along Kangkir Papon Lolapen Jongsi Choko Marathon Mapan Bainong Longpon Tutelang Purote Angko Putot Angdeng Kapre Kachisong Deng Ponangkok Tahai Pusi Pachini Ponsi KAC CM Anparta MLA Dr. Tuliram Rok Hangapan Prabjin Pen Bainong Nipi Ponangji Pusi Pirangki Ame Along Pen All Karbianglong Municipal Board Employees Association Pen Chuning Ripetopon Kasi pinili itu dan dok muka lo kacing lu nang kok pakai minggu kelam lo ate ni itu kedam tak suri ini lah from kan lo pengen tu kan mereka kacing so jadi tu ciklu itu kelong ni yang nong nam kelong lepen aja Ajahat kami Karbianglong East West Karbianglong Haran atau minta me ajahat atau ke kecilia dulu. Jadi itu ciklu nongnam gelong lepe. Nilit tu somara tu apa kecari kicukijun. Lahai akan siksa. Lapan aporate penitu pistis kipilong le. Lahai lo lapen nasolong. Nilit tu government along. Mereka a department akam stani itu mana ka hudaya Quran stami itu apora teng pen kem pun bonta mollo dan puda la posi eri itu kem pun bolan normal elong resita ba nona elong resita lasi noni itu abang pini daga cingrum nang kok kelalo Karbianglo ke ha CM Dr. Tuliram Sar kan itu ka chuningri alam ka si lalo jadi itu ta ko ande ki claim kita apora teng pen nona bisara lam lo NRC alam punoy covid hut punoy ba election hut punoy ba scheme ke an non PMAY punoy ba non sensa saka malam punoy ni tu nadok ka kam si kami ni tu
Ciklo jono long nam long le det sita nilitum ekok ap aja le thap long le sita nilitum ajo no anar no nilitum no puta klem chipatu tum bona lasi no ba ke la pulo nilitum CM sar anta tuning ni lo rapat ta hok CM sar ke district ini pe disi control kelang ba lang ta sai duji do ta hai lasi nilitum laso ladak na tu media pen ke paklan kon ke la pulo siap sa man ka tuning ni man ke nilitum phanda isi kithir thip a solution nan pia sotin athe nilitum non nilitum ming tangring lang athe non ke ata na nang do bono nilitum long pen retire dang atum ta dolo atum ta tangga ke long lita do ake non Arnam ke belakang atum lo tak dolo hal atum mata tangga ke pilih dolang ake non atum lo aciklo yo namong nam gelong li mana ciklo 14 to 85 lahan do ko lasi la solo uthop chuning ri bangal lalo je ni tumta pora te pen long son ti non intangring aku somar no khanong si pachali tu te tang da klem te purute nitum mo kisaru na por bangke nilitum ke kidu kisu ngabangke lage chetong athe nona por ta nilitum ana kisung lo apora teng penitum ajatta chiriumi athe lapen nitum bengalong bete itu lut dalong le lapen itu pension da we labangke hoklo nilitum karbi long aso itu kacutuki inglong ari puason belo inglong ari ta son lo klemtik gopo ke klem ki julo te abelo so tha sa muani si tunta la non chongdat bona along ki julo te ritum ke ki julo la swami peke tunta aduni talong le lasi financial security ta ave lasi lalo lasi non ba ke nitu mupen pidam tak ni tuma secretary sa han pachini lo non ke wangji vosik ke wangji la so vosik a ciklo lo in koira sipe in koira hinian nilitu office kangkir mane kam ke claim clear bang nilitu deng bonako a hoklo CM sar pen no CM sar kan tuneri tule tholo je nilitu la bangso asai la bangso dengan padam de pansi nitu putho tuneri thulo je ungan bangke nitumta la so sai bangke dendi usi lana dinda nilitumke chonghong ik ding lang non puta lasi lapen aku la so an kung pen yosi aku thang ko pine council so ki the ki ding lapen siap sar ka do wi yosi aku nang matha thede la son bulunte nitumang ko belekan dengta den thunang iko lake aku jakhong achiklo isipen klian aku deng supo apen jakhong achiklo malo aku krege thompen den troman aku den thunako lapen ki pa josi bangke jakhong achiklo malo la bangke ko rene ke khala bangke dilitu kadup kabe mane la district hini east west kar bengalong nitu sirkep MB do lasu sirkep MB chokamara tu nitu chelang pen kalau dan itu putu do clip pen itu ketok pen sudah putu clip pen itu cepaklang nako kuning duk cepaklang nako lasi lan lo kado kowe media tu kote do mana churu iglo lasi las aku pajusi siap sat pada aku chuneri iglo je nili tu maki duk kisu nama thape nili tu hanta nang jinso pen non nili tu mitang ucor aku nili tu ta kithir ya phat dan awar side dom ko bosi mathalo athela duju nako delo je nili tu ma ki claim asaya bangke pension avi la pena ciklo jan bang nong nam da long ni lasi ning duk pik sita ekopai baha walam lo no ta nang lu tu jolo kado we akote tu ta isi belo hidup kisu lasi lasolong state along pen tangka nang li usita state along pen tangka 6FC 7FC no ke 6FC long ke ni tu bangke ningkan sira ciklo yontro tangka ke ciruju kata cikudam no te ni tu
Council long apanta putumde inut bahini kapang kriwi pena jo halata kelong non kelong ya tangkata nilitum long lidendo kasi non tu kedamta thang acik lo heno nilitum tangka kelong ke paju silo laso pena pram ta ciklo jon der kep kelong litulo lasya so tangka lok chon pen kedamta atangka si cupoma maten non aku la sopen ke cek ji tu cupoma asi hola ke damta atangka ke itu hala so atangka tu dia lo hala ta tu dorde la pen non hala tangka cek lo pen non rusi ka cek lo ake itu ke jat long ne pita ji ke kamu ke mon asi Nihang karbiang long ke vai song long ripu hako hut pen hok pon lo lasi phuai song aphanta rara tum anta chini at nang ji pu pen vai song ser hong thom ame tum pen patir pi ponalong bokajan MLA KC Art and Culture Surjurong Park Chirapun si tarlang so karbi pol hololong phuai song kumlin kim rangpon petang si bosik niphai Chriser Kep Arni MLA Surjurong Park arideng pen ing pupon Phuai song kumlin ing pu pe prang Bangkok Arnam Puponsi Hirjumi Chuhangpon. Phuai song kumlin kang pupon amelong vai song ser hong thom Mei Phu Rup Singhan si bensi Me Charipon Kong Chunbang Jameson Rong Hang pensi Aluhia Tumaphan Pachini Pon. Aluhia man pen MLA Surjurong Par MSC Joni Timung Lumbajong Longre Sar Harsing Rong Hang Waisong Ser Hong Thom Bidisar Sikari Tiso KCS Tiripi Meipu Kar Bilamera Me Tiripi Kong Chunbang Lapen Kar Birong Asar Ame Lumbajong Hawar Ame Meipu Atum Chitongdo Nihang Kar Biang Longke Hako Hut Pen Ta Phuai Song Long Ripusi Chithan Pon La Sinon Owe Ki Miatum Anta Phuai Song Aphan Chini Pet Nang Ji Pu Pen Si Waisong Ser Hong Thom Ame Atum Pen Kabor I Pon Si Taralang so karbi people holong tap phuai song kumlin parja ponlo dak penong du ngora tum chini pon po la pen nihang karbi anglong aduyo hoy long ta phuai song kumlin ka parja pon chi aphan bor I pon bom nang popusi MLA Surjurong Parpen ningji pon Waisong ser hong thom committee pen ong dung aprang pen Carbon Termas Council Art and Culture Department pen itu ketinggi luna paledo waisong kumlin kasilami panwa akirap nang pu department akirap nang pu do la si tuning kramtang aningkana budget ahut si labang so deng ti pon lo si alang tum thang masih labang so ke parjab di polam theta si pulo la si choklo alang tum komo ma ke claim the katin na teng ken pathe mo aji boron ko thong si ti ma la pu do nilong batai ni thom ke bang do lo paso hur araje ma ron ke dam hot araje ma richu ke man araje ma pu mi ne pulhayan ta kacing mai kacing ham dulu, nasi lang tu mahin pensi kacing mai dulu, nasi tu kayak tu bang so kumlin si tini dak parja pon lo, nakan tini ku pon long lo, lalu nasi ini tu cini lo karbi aku kin bolong ke waisong, inut nak mana ricu pule betul ne som kali waktu kita ni alang si nok be, thang jung si mana long par alang cerai kompor alang pan mang ke saya thom masuk ke long bang nang kecil dalam pihak tumu dua polan mangke ke company nang office tame lalo tame alang phana mangke ahom richo parok richo la pen hakar richo ho da hang rombong tame kan mangke share hong hong mangke dun si nang toilo nasi alang ke share kom itu se basong along ri tu si tu ha tu kupli parai pen tu an tu ha so che hok lo lalo la si kurki mu along alam the penang dulo te office tame alang lipan nohok tame araji paklang ba kumlin ke selama tum thek damlong le lasi tu la waisong ser hong thom committee ni ko ja committee halang tum sela mangso proposal mano lasi mesen pen kumlin tindak parjab long lo inti pon long lo kason hak se rang tum hin pen lo ne alo ka pre tum ne ka tini tu ho pu khot khoti bora jeng ta parjab di pu khanta me ako isalu nang pale lo pining budget long dak ne pon ki phang ka sik dolo lasi ason tu te hu bora jeng ta me parjab nang por ason si Carbon Termas Council pen ada yang tadi pamen ahin kan so dolo si churu parlo je tum kang bodet apku kimu puri kurang anani je tum RJ paklang the aku mu pu waisong nok be waisong ba anam waisong karam thi than chole kami tini jeda ke tindak tara lang solong parjab lo lapen aku si ke chunri
tu bangke pu cuniri lo kacuru pulo karbi kita ngasong harang cinta dakar langsung kita ngaklam long sila bangso along di kepik poson den lo dak sigi pajab long sialang sunta karbi kita ngasong sunta dak adi maklong pek lo pajab long lo lasi ke bangilang ani sitame alang lipan panong pen kopi pima keklen nangi dua son ba kopi pima keklen ponang hilang sementara mela wasong te rom komatum nang pacini lo pute council ni de CM mafan hukunan ba kaprek mo pile kesari pon calon pon council lo nang mutam mela bang so keklen pon bom nangi tu sini pan ke ning batha la pen aku pu wasong se rom komada sini alang tunta mang solam pe bang ke dak dipude dera kunat ma alang lilong ri tuson anu pli di man ke alang kumlim ke pajab ba alang lilam kaya lamu pen senglok ka setan ka simum yo lamang so war sai pen non obi mi tum an so se kacini ke rang sot tu alam phesi nilhin pen mathalo KCS tumpen puwai song kumlina phan karbi people holalong dim klong ke chakpot vai song ser hong thom ame tumpen kachuru pajurpon lapen la so kumlin ki som ponalong MLA EM surjurong pharta kachirap kachitodun thega pot kachuru pajurpon thu Chris Rikep Wusika Ciklo Hepinila Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Art Culture Surjurong Farm Kimatha Parsik Pen Labai Song Akumlin Nilitum Talang Su Som Nangji Pulitum Tunuri Pen Kedam Tanga Asingkan Tunuri Pen Biningan La Tarang Su Along Som Long Lo La Pen Along li mata dim na pi Pulitum KCS Central Committee Ahin Ben Sinong Lidang Pekpono La Salang Tumpan La EM La Pen KCS Kacara KCS Atumpan Ningarong Ningaklong Pen Nitum Pasong Sarong Tamama Ahin Pe Turupat Peglo La Pen Nitum Ningarong Peglo Ning The Peglo La Dak Tarlang Solong Bote La Kadok Wika Chini Lo Ya Ningkan Wang Ta Itum festival kali dia sama kapre kan ita karbiang long kang lapena angtan akar bila pengangtan abang akhaya tu sama dak talang sedang kiju gilang pan bang tapi festival bang lagi doping lo nasila la so kumlin teklong lok pena mai komat ma lapen komar bang pu lapen kosona abang pu lo bang ke kacini paning hangko tapi ngitan nunya abar saya dopo asini li ningarong piglo pina arni kimi usin tumat hadam lo asi nilihin penan ben Local MEC Anparta KAC Education EM Richard Tokpi Alanglike Duarbagari constituency ang Kangara Panchot Kalisi Ongdung Akisung Aphan Kerap ke Kaiketa Aprang Karjap Abang Pulapen Thorom Plakple Party Plakple Kanghon Pahoman Tek Abang Pu Pinaka Joksi Ongdung Hawarara Tumpen Alangliphan Aningkang Samke Lakharam Siun e Lapen Ajehakatumke Alangliphan ke Arnamateng Lopusi ke Hok Atum Tado Lasi Radalam The Kelonga Teng Pen Lute Duarbagari constituency Rada Phanke Kopai Kimelo Lasi Lasona Bangpu Phanke Duarbagari Ratot Kalisi Karbi Anglong Ratame Chirap Chitodun Piknang Langpusi Radatum Chethan Renti Lasona taxi Pinini Pai Crescer Cap Vosekarni Lakhain Kora Trok Duarbagari MSC constituency Kaparlo Dolamara Angkang Dolamara Rong Terang Chikong Terang Arong Mekar Amor Terang Alangli Inut Saru Sarhang Abangpu Anparta Anu Kang Thong Abangpu Aphan Sitami Anu Kang Thong Akisung Pen Kapejok Chia Phanpura Pini Air Machine Sitami EM Richard Tokbi Ahin Pen Kerap Kapajurda Lapen Lasondak Taxi Delamara Chikong Terang Arong Mekar Biren Lekte Alangli Hong Hap Hong Ruakeso Kacholongke Ajurdin Pik Sitami Alangli EM Richard Tokbi Along Kerap Chohang Hepin Lang Sitami Duarbaguri Perangke Abitung a WhatsApp group along pen inut biren lekte hong hap hong ruakeso do pukar julong ateng pen Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Tirang Lapen Ward Commissioner Biren Tokbi Atumaphan EM Richard Tokbi Hukum ki piateng pen Karbi Puku Lapen Tangka Setami Kirap Pajuda Biren do nilikor gelekte Lapen arong abangke dak Chikong Terang Arong long sinan nede dudun aprang ke nede tarapung masol tarapung ten kirang dake 2007 an kanten
Kewang inang ko katebang ke ni di labang sokeng do bom long do hud susak jok lo keng solo thoi nan suntuk ama siap siapang ke dak osoma hostel haprang bene de kim do duk kok lo afira sokeng abang ke melu sita kicha lunji aprang ason an kali de lo chalu thek de lo dal duk kok lo amasi ne de dak se la pudobok amasi cheplang belo ne ke puta puta me thanga rong me thanga monduli hoita ada ke dam thek lo ko kado ko via dokumen kado ko veta chewanra ala dakle dudun pinilo nang pumasi ne di dak se usmarten dura pro lang le la se ne le kado vi phanta la son si tham long long he non du asiar na mahir jume ne di la bang so se ke chedang ne di hospital di phuta longi hospital lo la pen jorhat lo la pen guwahati lo la pen non la sabang e dibrugar an nai kan thandam lo sita ne di somadum da pulo te non na ke la hei hang thap na ngalang mo sik sak ong pute am dai pachini na sita non na ke pu mi thang erina pulo koi sia bang ke la sarkar da nai pi ne dia aga pilo ho ajusman card do si amase dibrugar an non las bang e dibrugar na ko lo la ajusman ten se ne di akeng ta chin thani bang lo masini la ke thegi dinga tu phan keneli na hokolong ta la pu chu hang chuning ri pu ke avilanga potala tumta chini ni dat jilanga vi ko si ni dala tum phan thang da dam thai be dala la keneli hin te na ke ro si paper pit lo a thege neli hin ten thang ta la tum phan ke chuning ri dam ke chu hang dam la puta ave sita me alang li konane pen ka julong pen ni phan kamatha pen aku na tum bithe phan nang toy pe ni de dong ke bang tho pot la pe ni phan ni si alang lin ning ke mi pe nang chi pi pot ni de lang ni phan ta churo par pe lo suri alang le puta ka hi me an se pe do na ba na nang phan de na de nari pe kirap pa de phan nang ni ke ke lam pu pa nang ni phan kirap na pa ne li la la tum handa ke ru pisi pigang tung lo a theke ala tum sitame itu sal hukum ta patek tek pedelo ala tum sara hukum ateng pen akola tum ta kecemat halo ni phanta isi kaching hon lo la so ke wang pen ko ni long lahin kaching ki ke than thu long apot ala tum phan sitame ni di ke ru pi pa pi lo nang men na go falo nang men Một terang. Arong Cikong terang. Cikong terang arong. belum rai real ke Entah lama lo. Tan komiti ward number 1, house number 15. te mupeng ke nang pani anak ki handa ajulong le tan non bang ke nang ajulong lo Ajulong lo. Nasi. la so misina pi ko malo la nang le ka ajulong a por hela so misina Cái em sa thì awal long sini ngidam si em sa thì nang cái pi. Là si nó lang tum long lo. em ko mai em bang sina le phanai pi Ni phan cha tok bi em si ni tum phan ni phan nang pi lo. Asal. aprang be dala puson nang phana kirap na pi bom ma Aprang tu nang rabom. Là si chu thu cái đam mình ta ăn lít nang pi dun som lo he. Aju jak do thai de. Ko ban ni le de le. Tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kado kabeta me 2 me thak me kurwang tru